Федерацин монополипе кӗрешекен службин Чӑваш Енри управленийӗ ҫулталӑк пуҫланнӑранпа конкуренцие хӳтӗлесси ҫинчен калакан саккуна пӑснӑ пирки 198 заявлени пӑхса тухнӑ. Ку вӑл пӗлтӗрхи ҫак тапхӑртинчен икӗ хута яхӑн сахалрах. Управленире ҫур ҫулхи кӑтартусене пӗтӗмлетрӗҫ. Влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен тӗлӗшпе килекен ҫӑхавсен шучӗ ҫичӗ хут пӗчӗкленнӗ. Республикӑра пурӑнакансем ытларах хуҫалӑх субъекчӗсен ӗҫ-хӗлне пурнӑҫлама чӑрмантарни пирки пӗлтернӗ. Ҫур ҫулта управлени тӑватӑ тӗслӗхпе асӑрхаттарнӑ. Сакӑр ӗҫ пуҫарнӑ, штрафлама 22 йышӑну кӑларнӑ. Пӗтӗмӗшле палӑртнӑ штрафсен виҫи 11 миллион тенкӗрен иртнӗ. Ултӑ уйӑхра ҫичӗ миллион тенкӗ шыраса илнӗ. Сӑмах май, утӑ уйӑхӗн 25-мӗшӗнчен саккуна улшӑнусем кӗртнӗ. Ҫӗнӗлӗхсемпе килӗшӳллӗн штраф виҫине пӗчӗклетме пулать. 20 кун хушшинче тӳлесен 50 процент чухлӗ ҫӑмӑллӑх параҫҫӗ. Ҫакӑн пек мелпе ҫул ҫинче йӗркене пӑсакан водительсем тӳлеҫҫӗ. Халӗ ку ҫӑмӑллӑхпа монополипе кӗрешекен служба та усӑ курӗ. Кӑҫал ҫур ҫулта ҫӗршыври реклама ҫинчен калакан саккуна пӑсни пирки 50 заявлени пӑхса тухнӑ, 14 ӗҫ пуҫарнӑ. Саккуна пӑснин тӗслӗхӗсем абонент ирӗк памасӑр электроҫыхӑну сечӗсем ҫинче реклама вырнаҫтарнипе, унта пӗлтерӗшлӗ информаци ҫуккипе ҫыхӑннӑ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа управлени патшалӑх суту-илӗвӗн тытӑмӗнче 120 ҫӑхав йышӑннӑ. Вӗсене тӗрӗсленӗ вӑхӑтра саккуна пӑснӑ 70 тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Федерацин монополипе кӗрешекен службин Чӑваш Енри управленийӗн ертӳҫи Валерий Котеев каланӑ тӑрӑх, кӑҫал тӳрӗ кӑмӑлпа ӗҫлемен поставщиксен реестрне 35 саккасҫӑна кӗртнӗ. Пӗтӗмӗшле списокра хальхи вӑхӑтра 299 поставщик тӑрать. Ултӑ уйӑхра ведомство патшалӑх суту-илӗвӗн тытӑмӗнче саккуна пӑснӑ тӗслӗхсемпе 2 миллион ҫурӑ ытла тенкӗлӗх 189 йышӑну кӑларнӑ, 2 миллион тенкӗ шыраса илнӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Николай Скворцов.